Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 22 tarík januwari 2020 buidbar. Aijja Tomburu No Man's Land zero pointot asé de Ruáingar maa boinain baf báiyain ókkolor kissú hálotoré zani saiyum. Foila cúrur mazé goto dui din age UN or hás numainda Miss Yanghee Lee Tomburu No Man's Land zero pointor mazé zaiyóre visit goijjé, éçe Ruáingar numainda ókkol loi hotábattára hoiyé. Foila cúrur mazé Tomburu No Man's Landot asé de Ruáingar koumi zimmadari ada gorédde janab Mastor Dil Muhammod, janab Mastor Dil Muhammod sáb loi hotábattára hoiyum. Foila cúrut UN or special numainda onorar No Man's Land zero pointor mazé visit goijjé de éçe onorare ki hoiyé de ar onora ki hoiyé de, iín tamam Ruáinga zatiye zani fare fán. Añárar RNN midiyattu welcome, añárar Mastor Dil Muhammod sáb onore. Walaikum assalam warahmatulláhi wabarakátuhu. Ji, añár torfóttun RNN midiyare beca beci cúkuriya. Kiyólla buli hoilé, RNN midiya añárar uggwá Ruáingar midiya. Toi añárar Ruáingar dukkór hálot ókkol, ki hálot asé, iín beggún de asé añárar Ruáinga báiyaindóre zanai didde, yián midiyar maiddóme zanai didde, yiánor mazé añárar beci beci cúkuriya. Ji, 20 tarík januwari eriya. No Man's Land añára así de, No Man's Landor mazé asé Miss Yanghee Lee, UN Human Rights Special Rapporteur. Íbar de asé last visit. Eriyar añára No Man's Landor tin nombor visit. Toi íbar bade last visit añára Ruáingalla. Toi íba aiccé añárar de asé ki hálot asé, ki hálotot nái. No Man's Land hon situation mazé asé, yián ke zani saibálla aiccé. Toi añárar beggún loi sákkat goijjé Allah dile. Toi añárar manúic murubbi ókkol, fuain loi beggún loi dol óiye. Toi íba de asé añárar hálot de asé beci age accíl, agor hálot loi, hálot yián loi beci de asé agottún beci hóraf fai bóle hóraf dekké, kiyá indi de asé Bormattú BGB r kemp ókkol ebbar uottú dekké, age de asé endilla gorí dehá no za, ehón beci CCTV kemera loi, oinno gíra tira loi de asé, endilla dekké, hísabe beci hálot hóraf dekké. Te zikké bok, te íba añárar hoódde tuáñrar ham zetekkal de asé no fura Ruáinga crisis, etekkal de asé añára, aññí no táileyo, añár zagat areggúa aibó de íbaye Ruáingar hamoré yián de asé fura foijjonto salai zaibo. Yián de asé wada diyé. Te ar íbare añára cúndor gorí buzái faijjí, íba añárar hotá ki cúndor gorí fúni loiyé. Fuain diye hoiyé, añárar murubbi ókkole hoiyé, te aññí hoiyí, ei hísabe de asé cúndor gorí fúinne. Te de asé añára cúdu añárar hálot no, añára fura Ruáingar hálot ókkol añára buzái faijjí. Bormar bútore asé de kissú Ruáinga táki giyé de iín, iín hon hálotot, hoilla hostot asé de iíne buzái faijjí. Toi Bormaye de asé cánti, mane cánti goijjé buli hoór, ar moóic ehón aññí de asé redi, moóic loibálla, ar de cánti, en hoór, kintu de asé cánti nai de yián de asé añára dehái faijjí. E foijjonto de asé Ruáinga ókkol de asé beca beci morer de asé, Mog loi de asé, Bormar sorkar loi de asé beca beci zuddór mazé, ítara zuddó gorér, moredde Ruáinga, hín de asé añára dehái faijjí, proman hísabe atta utta loi deháiyi, ei hísabe íbaye de asé beci afsús goijjé. Aññí foijjonto genocide ongoing, genocide aññí foijjonto soler de yián de asé íbaye buzí faijjé. Íbare añára aró hoiyí de, yián te añára Bormar zulum bordac gorí no fari, Bormar zulumottú de asé basibálla buli añára yián mazé kissú manúic asé, afatot aái táki, añárar dec cánti óile añára zaiyum buli, yá 3 bosór foijjonto ói giyói, añárar decór hálot aró hóraf ói zargói. Zetekkal añárar hálot cúndor no óiyo, añárar right, citizenship, iín zetekkal añárar hók no fai, etekkal añára yián mazé duk óileyo bordac gorí añára yián mazé tákiyum, yián ekkán gorí tuñí UN special rapporteur hísabe duniyare ekkán zana diba buli añára acá gorí. Íbare aró hoiyí de hoilla añára yiántu tákite beci hosto óiye, beci hosto táka. Añára manúic beci hosto gorí táikke, añárar decór mazé añárattu ehón zaibólla, añárar hók loi, añárattu Borma sorkare loi félai de hók loi, ere asé, añárar citizenship, oinno oinno rights ókkol asé, iín loi duniyar protection loi ere añárattu zai fara foribó, añárare duniyaittú añárare eçe de asé nizai diya foribó. Añára yián hoi, añára duniyait zodi international protection zodi no dóile, añárar Añára honó din cúndor gorí Rohingya de táibar honó foribec no táibo, tái no faribó, etolla añárattú antorjatik protection hámaha laibo. Añára iyanore beci iyanore zuri gorí hoiyí. Asé bái, uáno fusár goijjé, eçé de asé, háiddo táiddo hon tará de, yián fusár goijjé, añára hoiyé cúde ICRC di fare de, ar kiyé di no fare, honó NGO ai no fare, no aiyé, kiyá border hísabe, no man's land hísabe, honó NGO ai no fare, cúde ICRC sára. ICRC zettarán di fare, ettarán de de, ille añára honó moti incállah añára foranán basé, honó NGO ai no fare. Añárar gór tuar de asé, beci báñsura dekké, honikké gór bañdí di no fare, ICRC zettarán terfal turfal diyé iín, gas bac iín asé, añára nizosso murar mazé ettarán fari, ettarán añára nizosso goijjí diba. Te añára asé, oinno kiyé de asé, gór tuar bañdí di no fare, etolla buli de asé, añára beci hosto gorí, yián mazé táki de, yián de asé hoiyí. Bái, yián fusár goijjé, eçé honó eskul teskul asé né? Te eskul honikké no de, di no fare, yó kiyá honó NGO ai no fare, honó NGO de asé ai no fare de ekkanálla. Te añára nizosso diyan eskul goijjí, primary eskul, eçé zettarán fari ettarán añára nizosso forair, honikké de asé mastor no der hísabe añárattú nizosso mastor loiyóre asé añára forair. Te añárattú 2000 foijjonto fuain asé, eskulot fonná forir fuain, iín de asé beci borbazar goi, etolla buli añára beci hostot. Fonná fori no farer, bála sikissá gori no farer, iín tin de asé añára asé bera cúndor buzái. Ar Bormar mazé komicon bañdar do honó hísab nai. Duniyar mazé zedún komicon bañdé, iínor tún aró sára duniyar mazé zedún komicon no bañdé, edún Bormat bañdí félaiye. Kiyá misá. Eto honikka goríbo, tar demak mazé kiccú no aiyér. Ei hísabe zibá komicon last bañdé ICOE hoó de ibá bañdíyore añára yó buzí faijjí, duniyaye buzí faijjé. Misá de yián, Aung San Suu Kyi ducí, ducí de asé, ducí de asé, ducíre keéngorí inquiry goríbo. Ei hísabe misá, iín duniyaye yó át faiyé, etolla asami hoó de iín, ducí hoó de iín de asé, bout dhekká loitto saá, lori no fare kintu, sibi dóre, honódin lori no faribó. Asami bout asé, áribolla saá, kintu ári no faribó. Ei hísabe. Etolla íba ducí, íba ducí de asé, hámaha ducít zaiboi, íba misá de yián de duniyaye át faiyé, toi kiyá edún gór bari furai di baade, moóin mari baade hoó de genocide no óiye. Íba zetará affected óiye, ítarar loi honó fusár asár no goré, tarár loi sákkat no goré, interview no goré. Zetará maijjé tarár loi sákkat gorí asé, no hoó de yián de honódin nei maijjé. Yián de honódin komicon íbar report ore mani no loibó. Íba ducí de tolla. Independent ówa foribó. Toi duniyai mani loibó de. Íba honó independent no, íba hoór, íba hoór re independent buli, kintu independent de duniyai no hoór. Ei hísabe íba de asé duniyai mani no lo, añára yó mani no loiyum. Íbar report ore, íbar inquiry report ore. Ei hísabe íba ducí sa, hámaha ducít zaiboi, kiyá misá de uá. Dhahaite, dhahaitor keéngorí giya insáf goríbo? Sure keéngorí suror giya goríbo, insáf goríbo? Honódin, honódin no faribó. Kiyá íba ducí, ducíye ducír insáf honódin gorí no faribó. Ziyán ICJ mazé añára Rohingyar mamala uiththé, Gambiyar maiddóme añára ziyán mamala tuillí, yián to incállah añára kúb acá gorír, acá gorír de uán Gambiyaye ze point ín tuillé, iín de honó añárar Borma sorkare mani fare de point ókkol. Iín duniyattún mani lowa foribó. Kiyá honó eto sokto point honó no. Homaz hom de asé, Rohingya afazot tái fare de endilla, Rohingyar hók di fare de endilla, Rohingyar hon noiya hók diya fore de no. Ei hísabe hámaha iín de duniyattún mani lowa fore. Mani lowa, mani loon sa, mani lowa, lowa foribó. Ei hísabe hámaha incállah añára acá gorír, añára Allattúno magír, hámaha añára ziyán añáralla Gambiyaye tuillé, yián de asé mozin faisala óibolla. Bormaye ziyán tuillé de, iín to ekkán monzokka, iín de asé galottú ziyán aiyé, yián de asé hoói diyé de uá. Kiyá sur hoó de iíne, sur, iín de misá, sur hoó de iíne honódin hók hotá, hítarattú hók hotá hoói no fare, hítara ziyáñte bazi zagói. Sur hoó de iín de asé ziyáñte bazi zagói, hítarattú hók hotá de asé nuaiyé. Hé hísabe niti misá hotá uá. Hé hísabe ítara misá táibo, yián ekkán de asé, añára ziín tuillí iín de asé hók hotá tuillí uá. Hé hísabe duniyai zodi yián no zodi Í faisala gorí no faredde óile, no dedde óile duniyair mazé ar insaf nái de eri. Edún zulum gorí baade yó Borma sorkare, Borma sorkare de asé edún zulum gorí baade yó zodi añára zodi insaf no faidde óile ar tarán insaf. Tóile duniyair mazé ar insaf nái de eri, añára yián buzí no fari. Tó oboicco incállah añára Allattú magir, incállah faisala añárar, añára kúb acá gorir, incállah añárar fokkó aibó de yián, Gambiya ziyán tuille yián de asé mani loibo de yián, ICJ manibo de yián, ICJ ttú endilla faisala goríbo de, ICJ ttú faisala goríbo de añára incállah acá gorir. Ji, añára zehón refugee ói giyói goi, añárattú refugee hísabe táa foribó. Añáttu hás gorí, añáttu hás gorí zetará añárar neta ókkol asé bidecór mazé, añára Ruáingalla bicí bicí duk mehénot gorér, tarár uddecce, taráre añáttu ekkán bicí onuród goittó mone hoódde. Allaye de asé duniyai ze honó maincóre ek matta cáñs de de, dui matta no de. Zodi cáñs íba zodi loi no faille, manúic ín de asé dukkót fori zagói, manúic íba dukkót fori zagói. Hoóde cáñs íba ar tuaile de asé lon no faibó. Toi Allaye de asé añáráre ekkán cáñs diyé, bicí cáñs, añára Allaye cáñs diyé ultha arir añárattú ín de asé loi zana foribó, luwai foribó. Ei hísabe zetará bidecór mazé asó, Amerika asé, Kanada asé, Australia asé, Yurópot asé, itará incállah tará añárálla bicí ham goijjé, gorér ó. Muúntu incállah gorí zaibo acá. Ei hísabe beggún ettefakor sáte, zikká za forer ikká ettefakor sáte zaibo, Allah buli añí ekkán onuród gorí. Añára zedún Ruáingga, zetuwa táibo dóggoi fathi, mor hotá ekkán ówa foribó. Zodi añára zodi Ruáingga zodi fathi, guruf zodi uggúa ói faittám de asé bicí gom óito. Ar zodi ze decór ze FYC asé, organization asé, íba táile tó goi, ar uggúa beggún miliyóre uggúa ói faille aró bicí gom óibo. Hotá ekkán óile zikká za forer, hotá ekkán óile zaiyum. Ei hísab zodi ódde óile incállah añára kamiyab ói zaiyum. Zodi éilla añára uggúa ói no fari, tóile añárar kualor mazé asé, añárar duk táibo, añárar cúk ar no táibo deri. Éilla ói zaibo. Incállah, macállah, añáttu uáno cúkuriya, bicí cúkuriya, mane cúkuriya goittám mone hoódde añárar neta ókkolore. ICJ mazé ze mamala uiththé, ín de asé añárar Ruáingga neta ókkol ziín bidecót asé, tarár mehénnotor zoriya de asé ICJ mazé nize faijjé, yián beca beci cúkuriya. Incállah, muúntu ó héilla ettefak óiyore ze honó ekkán hamor mazé Ruáinggar hamoré mumkin buli yián acá gorí. Ar hás gorí arekkán hoitó mone hoódde, ziín añára Ruáingga Bangladecót así, añáráre Bangladecót bicí zane dile de asé, añáráre assóro diyé, cúndor raikkíyo, rakér, mane rakér ó raikkílo. Ehón añárar kissú hásarotor zoriya, ehón tarár dilottú añára bicí out ói zargói. Hás gorí ziín Bangladecór ek lombor ducmon, yaba tablet, iín aníyore añára eçe de asé Bangladecór mazé golai dir. Iín ó añára Ruáinggar zoriya ór. Ar hoijja fazzat, dheli maramari, haçahaçi, kúnakúni ór. Iín kiyólla ówa foredde? Iín de noóile de faittó. Añáráttu sófor gorá foribó, dóijjo dóra foribó. Toi incállah añára meheman hísabe, refugee hísabe tái faijjum de, noóile Bangladecé añárar hañsé bicí muúntu añáráre gom no tháribo. Ei hísabe añára muúntu ziín yaba anon mane ki Bormare bolai don. Borma sorkare, kiyá Borma sorkar goler goi, íbale ostro kiner, íbale añára Ruáinggare marer. Toi íin no goille de fare. Ya Bangladecóre gura dóngco gorí félair. Ei hísabe meherbani gorí yaba nuani hoijja fazzat zodi añára no goille, añáralla, añára muúmikká zodi refugee tái, zodi tái fari dóile, añáralla to honó osubida de noór. Ei hísabe añí acá gorí muúntu ze, ya zetará yaba gorér, tuáñra yaba aniyóre Bangladecór mazé aniyóre dóngco, mane tará decóre dóngco no goijjó. Ar zetará hoijja fazzat gorér, tará ekkána hoijja ezzone gailleyó ar zonottú nizam mari sófor gorá foribó. Yián óilde de asé kamiyabi. Ze sófor goríbo híba kamiyab. Ze hoijja goríbo íte kamiyab no. Ei hísabe añára hás gorí, incállah, Bangladecé añáralla bicí bicí mater, sára duniyair mazé 193 an 200 an dec asé, er bútore Bangladece añárálla 99% añárálla maitté, ar gine 1% maitté de. Mumkin mati zaibo, incállah. Añárar aif ókkol beci beci cuf aiyé Bangladece. Ei hísabe incállah añára muúntu cúndor tákiyum. Te añí onorá beggúnore, yíanore asé muúntu cúndor táibolla, hoijja fásad nogoríbolla, yaba, hás gorí yaba. Yaba ainné de hítare, atar asma asé de hítare dóri baijjó. Sorkarore hoói do, ite iín gorér, ite hórafi gorér, luwai no raikkó. Dinor dúijja kúni gorér, hone beggúne sai táikke, yían no goró. Taré rukó, buzó. Ei hísabe muúntu incállah añára zodi cúndor tái fari, añára tái dile Bangla sorkare ador goríbo, duniyai beci beci ador goríbo. Toi añára incállah muúntu kamiyab zai fariyum. Kiyá duniyai dece añáráre ador goródde óile añára incállah ziyán sair yían faiyum. Toi añár hotá eddúr, añár Ruáingga báiyain, bóinain, zeddúr Ruáingga asé, Bangladec asé, Bormat asé, sára duniyait asé, inor beggúnor añár torfóttu assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ji, maistáb ze beci beci cúkuriya, jazakallah khair. Hás gorí fura Ruáingga zatir torfóttu onora normal lainot asó de bái boinain beggúnore cúkuriya. Yar bade tamam Ruáingga zati beggúne buzí fara fán goríyaré, ziba UN or special numainda Miss Yanghee Lee visit goijjé de, éçe onora ki ki hoiyó ar onoráre ki hoiyé iíno buzái diyó. Yar bade normal line zero point or situation ar Ruáinggar mamala ICJ t ehón faisala óibar tarík mukorror óiye aiyédde héilla, iínor babote tamam Ruáingga zatire ar Ruáinggar ziyán United Ittifakor babote onora suke dekódde, onora hane fúnodde, onora iínore feeling goródde, beggúnore muúntu rakíyaré fura Ruáingga zati beggúnore ekkán message diyó. Incállah añára zeddúr fari eddúr kucíc goríyum. Ar hás gorí onekkán beci solid message diyó de, ze añárar hássa hásiyotoré control goríbolla, añárar hássa hásiyotor zoriya añáráre modot gorédde ítarar dilottú zodi niyoli zaigói de óile, añárálla dhoóñr nuksan óibo de yíanor. Yar bade fura Ruáingga zatir torfóttu onora normal line zero point or mazé zedún bái boinain ókkol asé beggúnore lla dua gorír, ar hás gorí añárar RNN midiyar torfóttu yó onora normal line zero point or mazé zedún imandarir sáñte koumi zimma ada gorér murubbi ókkol asé, bái boinain ókkol asé, student ókkol asé, beggúnore assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.